Kita ano ba yun, idol? Oh, gumagalaw ang tubig, idol. Bagong butas lang, idol. Oh. Kita yung tubig, oh. Yun, oh. Gumagalaw. Oh, parang bato. Uy! Ay! Yeah! Laki, idol! Kita yung galambay, idol. Ah. Ay! Sipit pala, idol, oh. Ah. Yeah. Yeah. Uy, masok. Wah. Yeah. Tapang, idol. Ah. Kailangan mo pasipitin yung galamay niya dito para ano tayo, aware tayo sa panipit na, idol. Yan, oh. Yan. Bago natin ibaba. Oh.